Shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, kembali kita banyak-banyak bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada ini malam kita diberikan nikmat yang banyak oleh Allah, terutama nikmat umur, sehat, diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita kembali bisa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, kemudian kita menghidupkan antara maghrib dan isya. Di waktu-waktu yang mustajab berdoa ini kita adakan majelis ilmu, yaitu membaca kitab Umdatul Muslimin fi Adabil Muqarrabin, tentang adab-adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada makhluk, dan kita sudah membicarakan adab kepada guru-guru kita. Kemudian sampai kepada dan diantara adab orang yang belajar kepada seorang guru pulang. Kalau nang semalam nang sampai berapa itu telah sampai 12 adab. Itu adab kita lawan diri kita seorang ketika dalam menuntut ilmu. Nah, jadi awak kita nih, diri kita itu ketika menuntut ilmu agamanya Allah Subhanahu wa taala ada aturan-aturan. Itu sudah kita sebutkan setiap kali pertemuan kita. Nah, kemudian pulang adab orang yang belajar kepada seorang guru pulang. Artinya adab kita lawan paguruan nang malajari kita. Di antaranya yaitu nang pertama, apabila ia berdapat dengan gurunya, hendaklah ia mendahului memberi salam. Jadi murid ka berdahulu guru karena mengucap salam bila bertamuan. Nah, kalau di dalam kitab adab, dalam kitab ihya, dalam kitab-kitab tasawuf nang lainnya, itu mesti murid berdahulu. Jangan sampai tadi dahulu guru mengucap salam lawan murid ya Allah. Nah, si murid berdahulu, Assalamualaikum, jadi guru, Waalaikumsalam. Nah, walaupun kelihatannya murid mendoakan guru, Assalamualaikum, mudah-mudahan pian selamat. Nah, nang kita harap-harap tuh balasannya tuh nah. Balasannya ini wajib hukumnya ya Allah. Menjawab salam nih, Waalaikumsalam. Ya, mudahan ikam jua selamat. Nah, bahasa kitanya nang kayak itu tuh ya Allah. Nah, jadi murid mendoakan Pak Guruan mudahan selamat, doa guru Bang makin harap mustajab lagi. Doa kita ini belum tentu makbul ya Allah dan pian selamat ya. Kita banyak dosa, banyak salah macam-macam. Nah, ada guru kita tak banyak ibadahnya pada kita, ilmunya tak banyak pada kita, maka harapan-harapan kabul tuh jauh daripada murid. Walaupun murid berdahulu kayak itu adabnya ngarannya. Waalaikumsalam, ya mungkin dengan sebab salamnya Pak Guruan kita tadi itulah, makanya kadang-kadang tuh lah pala barataan kan apa jar bisa aja baca yasin jar urusan mah ya guru gen jar baca dua selamat tuh habis saya barataan jar. Nah, bisa barataan bukunya ada, cuman nang kada bukunya tuh nah barakah sidin tuh nah sidin bertasbih terus ya Allah, sidin malam tahajud nang banyak nang tak bagus lah pada kita murid nih. Lalu
dosa ganja mayo sidin ya kita aja ganja. Nah bisa aja pang kayak itu, cuma mustajab kada doa kita tadi itu. Nah lalu makanya kadang-kadang kita kalau kita di Indonesia, di Kalimantan ini kan, di Banjar ini dua salamat kan guru membacakan menukar mobil bahwa aku ada guru dulu nih guru dia nuakannya. Jadi mun orang nang sekilas memandang zahirnya bisa ya dua salamat mungkin ada bukunya aja. Nah lainnya itu zahirnya. Tapi nang hakikat nang sebenarnya itu tuh guru tadi itu lebih mustajab berdoa daripada kita. Nah itu makanya kita kadang-kadang haul ya guru jar. Kumpulan ada orangnya ada padahal ini ada Haji Sanu, guru Sanu ada ngidul sidin ya. Nah mahadangi kita. Berarti jam sampai sidin Al-Fatihah aja. Biar sidin tuh Rabbana atina fid dunya hasanah aja. Karusana salamatan ya Allah. Nah itu alahan pada kita nang panjang lebar nang 2-3 lembar membaca. Nah itu makanya itu pentingnya guru-guru kita bari itu mau bila ada bacaan tuh ya guru dulu bawa ada guru dulu aja bawanya biar gitu ini guru anak ulun sekolah nah biar sidin tuh ya sidin diam sudah. Nah itu barakahnya tadi itu. Nah itu pentingnya kita tuh lah. Artinya apa ya mesti nang mahiyau ulama tuh beparak hingga sidin kemudian minta doa macam-macam karena sidin lebih mustajab walaupun kita memberi salam assalamualaikum ya lu sudah doakan pian guru aja ulun doakan pian sudah aja jadi pian selamat nih ulun doakan ya bisa juga nang kayak itu cuma gawian kita nih sesuai kada dahulu lawan kehendak Allah Ta'ala nih. Nah tapi kalau guru kita waalaikumsalam ya banyak pada doa kita waalaikumsalam selamat ya itu bisa mengubah nang asalnya nang celaka jadi untung kita dengan sebab doa guru tadi itu. Nah itu pentingnya tadi nah. Jadi itu bila kita tahu perguruan assalamualaikum ada ngidu sidin waalaikum bila jadi singkat mendengar ulangi lagi karena kita mengharap doanya tadi itu, nah mengharap bebalasannya tadi itu. Waalaikumsalam. Nah, satu. Yang kedua pulang. Ini ya seharusnya ini kekanakan bang nang di sekolahan belajar ini cuma kita nih paling kada tahu ya kalau namun sudah tahu. Nah ini kadang-kadang kita langgar juga biar sudah tua mau kada belajar adab ini biar orang tua makin jadi jar siapa nama kekanakan rame nya nah diaman belajaran hara orang tuanya di luar nak guru numan ya kan tuh orang tua kada adab ngarannya ya ada belajar ngarannya. Yang kedua jangan banyak berkata-kata dan berbuat abas saja kita nang sia-sia nang kada mengaruan yang sia-sia di hadapan gurunya. Nah ketika kita belajaran nah, jadi jangan nang pulpen kah catok ya lah mau sedotan apanya kan kada ada mengaruan lah istilahnya tuh kada. Nah itu tuh dalam orang kalau kami belajar di Bogor itu pian non Syekh Nuruddin tuh kada kawaba sudah diam tuh kan belajar nah mungkin kita pindah cangang jam ada situ jam wallahu alam jisidin si itu abar hendak buliknya jar malah 3 jam tarus jisidin pihan belajaran sini kajangan malah jam tangan kita seorang duduk menamanya nah unjur gitu makin nyaya lagi. Nah itu adab ngarannya. Jadi apalagi nang kenapa kan aku dicidung kan dicabutin aja sambil belajaran yang lah perguruan di muka aja ya. Nah itu soal adab ngarannya caputi bulu batis kan aja macam-macam aja kita lah. Jadi bila sudah di hadapan perguruan kita itu tapi diam begini dia siap sudah jaka istilah kita nang butol tuh pembukaan butolnya sudah nah, buat pian apanya kah sambat pian apanya kah ulun siap sudah. Nah itu membungul di orang tuh padahal kita walaupun kita tahu sudah itu nang orang cepat dapat ilmu tuh. Nah jadi kata-kata jangan abas kita nang gawian nang kada lain pada mendengarkan talingnya tuh jangan digawi. Jangan kemudian yang ketiga pulang jangan berkata dengan perkataan yang tiada izin guru. Ini di dalam kitab Ihya nih lah.
Jadi kitab Ihya ini Imam Ghazali itu mudahnya doktor sidin tuh, doktor hati, doktor adab. Jadi anak-anak kecil-kecil kayak ini, dah bisa aja kayak itu aja. Lu jangan tapi diatur-atur juga aja. Ayo hendak dapat ilmu manfaat, hendak berbarakah ilmu tadi itu mesti kita beraturan. Jangan berkata dengan perkataan yang tiada izin gurunya. Artinya guru jangan menyuruh pandir, jangan berpandir, diam aja benarnya. Set instruksi ya. Set petakon, jadi jar guru, kaina dulu tuntung akan belajar. Ini penting wisata ini penting, kena pian ke mana-mana pulang belajaran. Kaina dulu, tuntung akan dulu. Nah, ini ulun betakon aja. Nah, itu yang ada nang kayak itu lamun akon mencari ada ya orang kayak itu. Kayak nangkung kayak kadang-kadang lagi kami di masjid gitu kuliah subuh Jumat subuh mamun tiap Ramadan tuh saben subuh ya lah. Jadi 6:30 tuh selesai ada kuliah subuh. Jadi mulai jam 6:30 ceramah sampai 6:30. Berarti sejam lumayan. Kayaknya ada nang jamaah nang Ustaz betakon Ustaz. Kayaknya dulu aja sih. Ya nang kayak tadi itu akhirnya sampai jam 7 7:30 kada belikan. Nang lain makam aja. Bah, kena betakon pulang jadi jawaban non peguruan nih. Jadi jawaban kada satai sujud sahwi itu apa sekali sujud aja kada aja guru nih nah bacaannya nah sekali aja sujudnya ulun belajar di sana guru 2 guru aja ulun sekali aja guru aja nah kada matahari gonal sudah timbul nang kasihannya nang kada betakonnya nah bosnya aja nang ke kantor terlambat ya lah nah jadi artinya tuh nabi lagi guru kaina jangan lagi sudah marah simpan ya dulu nah simpan nih dulu. Kayaknya bila sudah nango ada sampas waktunya ayo napa tadi nangkam tahunakan tadi nanya cuma kadang-kadang bila itu ya dalam hilang sudah jar keringat lagi sudah ya biar dia hilang yang penting jangan bertakon waktu itu mun guru kada mengizinakan nah, kadang-kadang ada orang tuh lah nang murid nang kada bujur-bujur tuh lah ini banyak bisi guru di Gambut ada belajar yang manggang ada Mentapura bilang saya hari pengajian kena ditisnya guru tadi itu ya nambah bahasannya itu kada kayak itu guru aja mbak sudah guru pindah kada kawan jawab udah pintar asalnya sidin jar nah ujungannya yang itu tadi itu mencari kekurangan tadi itu parah ya aja sidin nah sekina berkisah kemana-mana berkisah-kisah itu kada mau ulah nang kita naik derajat kada menurunkan derajat kita nih menyamadakan guru sanu kada pintar si anu peguruan seorang bersupan mana yang itu istilah kita telah dapat barakahnya nyata kada sudah 3. Kemudian pulang yang keempat adalah jangan bertanya akan gurunya kecuali mendapat izin daripadanya sudah tadi. Kemudian pulang jangan ia menyangkal akan perkataan gurunya itu dengan katanya bahwa fulan menyalahi akan yang engkau kata atau dengan yang lainnya. Jadi kita mun betakon misalnya jadi guru haram itu nih dibolehnya kita betakon bang jawaban sidin boleh aja kita jadi guru haram ya mun jisina haram diam lagi sudah jangan iya leh ya kada halal guru aja ayo kita kan betakon sidin jangan menyangkal dulu apalagi ya jadi pian berdalil misalnya ulun serta ini pertanyaan ulun takunakan wan guru si anu sudah guru si anu kada kaya pian ya itu kan usah betakon non saurang tidak jadi mun kita nang kada tahu hanya betakon ini anu aja menakuni hendak tahu jawaban sidin kayak apa yang beda jawab sidin haramnya sidin haram li guru aja nah itu jangan kayak itu lagi sudah ya dah jadi kita kayak apa berpendapat menurut guru ini halal guru ini haram dah jangan di iya aja ulun kemana-mana guru betakun halal boleh ingin tuh jar makan kepiting boleh jar pian haram guru aja ikam ini betakun kada entah nah jadi udah kita murid nang paasian nang badab itu udah berarti pendapat sin haram nang si anu halal tidak sudah jangan lagi dicari-cari apalagi ujungnya parah dah udah pintar juga soalnya si Dinjar bikin nyala gitu Anda boleh jadi jangan menyangkal jangan membanding-banding lawan guru kita nang lainnya jadi guru ini alim
Kayak kami telah di Bogor belajar perguruan kami itu sidin terbang di masjid haram. Sinudin itu haram ya sidin. Pokoknya bila berterbang di masjid sidin datang pihan lagi berterbang dah. Nah, kita kes kita buhan Banjar ini kan bano nih berterbangannya lah. Nah, jadi cuma kayak pemanunya bila si mau undang sidin jangan berterbang. Sehingga apa aja sih cuma bila sidin datang kita berterbang tuh muluh-hulut ngarannya. Tahu sudah pendapat sidin ini misalnya boroko haram jadi. Jadi sih boroko merusak kesehatan ini. Nah, dalilnya ini haram. Hanya di depan sidin. Apa di sini kan boroko? Ulihai guru ajar guru sianu itu mah lawan tuh ngarannya namanya menanding pendapat ngarannya. Dah di hadapan sidin mati rokok. Cuman aneh kan ada nang kayak abahnya Habib Muhammad Ali Hiyat lah itu rokok sidin. Habib Muhammad kasih rokok. Bintu Hasidin tuh pulang. Itu kasih rokok juga. Jadi kami kayak apa? Kamu bertamuan berdua nih. Mun bertamuan nih. Nah, jadi sin bila ada seningin maharamakan jangan berokok di situ aja. Jangan sidin dahulu. Sabar-sabar biar sama-samanya liur ya Allah. Biar jangan udah tahan itu jangan itu. Jadi kita lihat ulamanya kayak apa sini ini ketujuh ada. Bila sini kada ketujuh jangan. Kenapa ya? Supaya jangan kita berpengaruhnya tuh menyangkal. Jangan sampai kita dianggap kenapa ya nih menyalahi perkataan guru kita. Jadi ini bujur gitu aja sudah. Nah kayak Sayyidina Ali itulah. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu waktu perang lawan Sayyidatuna Aisyah yang Allah pernah terjadi nih perang sahabat Nabi. Sayyidina Ali ini kan binantu Nabi perang lawan pasukan Islam yang dipimpin oleh Siti Aisyah. Siti Aisyah ini bini Nabi. Itu lebih 6.000 sahabat yang meninggal dunia. Pihak sini ribuan yang mati, pihak sini ribuan sampai orang Islam. Nah, lalu ditakunakan orang lawan Sayyidina Ali. Ya Ali, wahai Ali, kayak apa menurut pian pendapat pian nang bubuhannya nang mati-mati itu, nang bubuhan pasukan nang Siti Aisyah, Sayyidatuna Aisyah ini ribuan matian. Tuh kayak apa tuh? Mati syahid kan apakah? Lawan pasukan kita nih mati apa nih? Nah, jadi Jasidin menjawab, hum ahlul jannah wa minna ahlul jannah. Mereka tuh ahli surga berataan. Kita pun ahli surga juga. Artinya bujur aja keduanya masing-masing yang dalilnya kuat aja juga. Nah, jadi guru kita di sini haram. Ya Sidin benar gitu. Jadi bagi Sidin bujur dan Sidin bujur dan kita di hadapan Sidin itu kita jangan sampai melakukan nang apa aja Sidin haram tadi itu karena bujur aja Sidin itu. Ada guru kita Pak nang seikungnya bujur juga. Nah jadi jangan sampai kita bisi dua guru nang ini. Ada guru ini aja, ada lagi aku 4 ya. Seorang berpuluh tahun lawan Sidin belajar bahwa guru lawan guru nang taharat sedikit ampih memegang nang jebulih kita nang kayak itu. Nyala ada boleh. Nah, jadi kenapa ya? Ya itu tadi tuh adab ngarannya. Biar Sidin kita Sidin bujur, Sidin guru kita bujur juga. Guru ini bujur, ini bujur, itu lebih selamat kita daripada apa ngaran kita menyangkal lawan perguruan. Karena menyangkal perguruan ini pian maulah barakah tuh hilang. Barakah kita tuh hilang gitu nah. Habis Kemudian yang kelima, janganlah ia memberi isyarat akan gurunya itu dengan menyalahi akan bicara gurunya. Maka menyangka ia bahwa terlebih benar daripada gurunya. Atau terlebih tahu daripada gurunya. Maka yang demikian itu kurang adab dan kurang berkah. Jadi Imam Ghazali itulah jangan ia memberi isyarat akan gurunya dengan menyalahi akan bicara gurunya. Kadang itu guru aja. Ulun tamu dalam kitab kadang itu jangan itu kada boleh kita. Kenapa ya? Karena ia menyangka bahwa ia lebih benar, terlebih benar daripada gurunya, atau nya terlebih merasa tak tahu pada gurunya. Kada boleh itu bang sudah. Ya jual mereka anak-anaknya ikan biasa sekolah di Mesir kah, sekolah di Yaman kah, atau sekolah di planet mana kah? Jangan bulik menyalahkan perguruan. Jangan bulik imbah datang bebulang nang kayak kataran hayam sudah nah.
disalami mudah cep-cep buah anak buah macam bawa Habib bawa ini macam-macam. Guru kita kada bejanggut sidin kada bayi singot ya Allah. Ada perguruan kita sini nang guru hanyar misalnya. Guru-guru kami di Banjar tu aja kada menyunah ya hidup jar kada denang bejanggutnya jar. Padahal alim-alim cuma aja kada menyunah jangan itu menyalahkan karena kada boleh nang itu ya Allah. Aku di sini anak kayak bejanggut cuma kada mau tumbuh. Jika ada orang berjual janggut aku nukar. Jika ada orang berjual janggut tuh nukar aku tapi karena kada berjual kayak apa? Nah dia kada mau. Ya Allah. Nah, jadi jangan pokoknya kita kayak apakah. Jangan sampai kita menyalahkan guru kita tadi. Apalagi kita merasa lebih daripada sidin. Mendahuluna cio bulak-balik bulang nang tapalik hingus yang oleh di tangan bangun. Wah ini kada lagi sudah set ya. Nah, ya. Set ya. Nah itu lagi sudah kada lagi sudah. Ketinggi seorang sekolah pada sidin. Nah, itu kada beadab ngarannya. Kurang berkah. Bahkan bisa kada berkah lagi sudah. Lain pian bila orang tuh lah beadab. Biarnya biasa-biasa aja tapi ada pelan pak gurunya berkah guru tuh kena ada kena masuk ke dalam kita tuh pada situ jangan ada sekolah kayaman kada jar ada sekolah anu cuma jar alim mana sih sekali bacaan didengarkan orang jar itu pang anunya nih madat gurunya ada gurunya tuh nah langsung napangannya masuk ke dalam inya tadi itu kayak buan Tapura tuh piana buan Tapura tuh kada sekolah jauh-jauh kada kayak Guru Munawar misalnya, Guru Munawar tuh Kampung Melayu tuh, itu sih kan suka kemana-mana aja, cuma bila bacaan kan, kemudian ini cuma orang mendengarkan berataan, padahal sama aja bacaan sidin tuh juga, ada tuan guru kada sampai ya pulang mereka aja saja, aja, cuma muridnya ribuan, itu bang barakat gurunya, bahadaman gurunya, bagus lawan penguruan seorang tuh tetap aja biar kayak apa aja alimnya tetap penguruan tuh guru kita dan kita wajib menghormati tuh. Nah itu adab ngarannya. Yang keenam jangan berbisik-bisik dengan orang yang bersamaan duduk di hadapan gurunya. Nah jadi kita mun lawan penguruan bepandir lawan kawan tuh jangan berbisik. Kalau gurunya kita merasa apa yang kamu sih bisik-bisik namanya nyebut aku aja. Lawan kawan kan kada boleh yang lah. Kita lawan bertiga misalnya lah, bertiga nih. Nah, 1 2 3 sini ini berbisik, ini berdua. Ini tahiran ini. Jangan boleh kita mun hendak berbisik ieu izin dulu. Anu minta maaf lah, ulun ada disampaikan berdua nih rahasia. Kan kadanya betipian kada itu. Iya, nah silakan itu. Ini berbisik berdua nah, lawan muntung-muntungnya pula. Runcuk muntung makin nyai itu ketahuan orang nah ada boleh kita lawan kawan kada apa lagi lomba guruan makin nyai itu gurunya nah itu datang sini dia nah itu kada boleh jadi kita napa ngarannya pokoknya jangan berbisik-bisik mun berbisik juga beizin dahulu nah itu ya karena ya tadi ngaran manusia ini kan ya kalau merasa kayak itu nah ini berarti aku kah di sini padahal ada kita kemudian pulang yang ketujuh jangan ia berpaling ke kanan dan ke kiri di hadapan gurunya itu dan hendaklah ia tunduk lagi beradab seolah-olah ia di dalam sembahyang ini jadi Imam Ghazali nih lah dalam kitab Syairus Salikin gitu juga. Jangan berpaling ke kanan ke kiri. Mau kita belajar, nah ini orang belajar bujur-bujur nih lah. Tapi nang kayak buan pian-pian kan kita nih kada belajar nggak, artinya kita belum muzakarahan aja tuh. Kalau orang belajar tuh duduk, nah ya. Diam lagi sudah. Nah, soalnya memang diam, guring, mengaruh sekalinya ini kan. Jadi maksudnya tuh mendengarkan, gitu. Ya kan, nah itu tunduk, disiden. Nah kayak kita dalam sembahyang. Nah. Jadi sudah siap sudah kita menerima ilmu napa nang diberi itu siap sudah. Kemudian yang ke-8 jangan banyak pertanyaan kepada gurunya. Iya, gurunya itu tatkala diam gurunya daripada berkata-kata.
atau tatkala ia payah dan lelah. Jangan banyak pertanyaan Sidin. Lawan guru nih, amun guru datang lapah, atau pinanya pina lapah Sidin, yang ditakuni. Datang di bandara ya Allah. Salam ada kawan waktu minta waktu pian. Jadi di sini. Napa dulu di sini? Kejim ada di sini. Ayo guring aja sudah, jangan betakon kayak itu kita. Guru tuh datang di bandara, datang mudik, datang di mana-mana, biar kita gulikan kita. Kami rajin di Bogor tuh bilang perguruan tuh datang di Malaysia Sidin. Bah menyambut sini salaman jangan banyak juga perwakilan aja sebab ini jauh perjalanan lapah. Di bandara kan belum tentu makan Sidin yang lapar kayaknya ada nama nyinggahkan tengah jalan perbetakon guru aja dikira mau makan kayaknya pandirwarai. Ya pandir Mbak Sudano, makasih guru lah aja. Dikirim boy makan hanya ada dana, jangan. Jadi bila kita nano tuh jangan betakun di tengah jalan. Sampaikan ke rumah, istirahat Sidin dahulu. Kamu di Pemangke dulu kami waktu belajar lawan guru Muhammad Abrar juga itu kada wani mangatuk kita kada wani nang bila Sidin masuk ke rumah sudah. Diam lagi di muka rumah tuh diam lagi dia. Kena cuma berdiri di hadapan kaca di hadapan kaca tuh kemudian melihat Sidin kayak itu ya Allah. Amun kita berdiam di Galawang ada kata-kata melihat Sidin. Nah kena masukkan aja Sidin, masukkan lagi sudah. Nah jadi kenapa itu adab ngarannya? Adab ini kan al-adabu fauqal ilmi, adab itu di atas ilmu. Biar kita banyak ilmu, tapi kadang tahu dibesak orang lupa guruan. Sini dulu takon setempat aja. Jangan kamu dulu pian. Lu setempat aja. Aku di sini nih bandara berbunyi di pesawatnya panggilan terakhir sudah. Setempat aja guru tariknya pulang gurunya pulang nanya. Habis gurunya tak tinggal pesawat. Misalnya tuh ya lonang itu talalu ngernya. Nah, jadi berat makan, mungkin ada kita kada boleh betakon. Berat makan betakon guru aja. Guguran ada nama moto pulang nah aja atau guguran nasi Sidin. Nah itu kan makanya aja bila nang guru-guru tuh bila harap makanan jangan dipoto aja Sidin, jangan betakon-takon yang juga harap makanan nggak ada makanan ini kita kayak guru nih sama manusia juga sama hamnya bisa menambah makanan ya Allah. Bisa nang ambil iwak kadang-kadang mengucuk tulangnya lihat Sidin ya Allah Sidin lapar guru aja mengamira. Ya lah, di sini belum makan juga sih, pas di sarwan aku ini jadi jenang bini makan kah? Ada jenang gurunya aku ini di sarwan aja aja. Nah pas di sarwan lapar ya lah, hanya mengamira dana. Nah guru kelaparan hati jasirnya Sidin. Nah ambil pulang iwak Sidin 2 buting aja kau lihat jen. Misalnya ini ada jenang makan aja, jangan dipoto, jangan dianu dulu aja. Adab ngarnya itu. Ya walaupun boleh aja, cuma kurang adab ngarannya. Kurang adab itu kurang berkah maksudnya. Kemudian pulang, janganlah ia jahat sangka. Nah ini penting juga lah, wan pengguruan nih. Janganlah ia jahat sangka akan gurunya pada segala perbuatan yang zahir, menyalahi etikatnya atau bersalahan perbuatan gurunya dengan pengetahuannya. Asa belain, asa kada sesuai aja. Makanya Imam Abu Hanifah kalau kita hendak baguru bujur-bujur tuh lah, itu tuh kita bemalam wadah Sidin dahulu. Kalau biasanya tuh lah kalau di mana di Pemangke rajin kalau santri itu masuk tuh kadang daftar dahulu, masuk dahulu, bema 3 hari 4 hari dahulu, melihati kegiatan orang di situ, lihat. Nah, tuh orang apa tuh? Tuh orang belajaran. Tuh apa di atas tuh orang baca Quran, tuh sembahyang apa, tuh guru siapa. Nah bila sudah 4 hari, sudah 5 hari hanya pengumuman kepada calon-calon santri agar berkumpul, belum jadi santri lagi. Kenapa malihati rasok ada lawan saurang dahulu, lawan kiai ini rasok ada dahulu. Nah, sama kami di Bogor kayak itu juga belajar. Jadi mbah masuk tuh kan daftar dulu, dilayani Sidin dulu. Lihat aja sih 4 sembahyang, ikam 4 belajar, cuma kada jadi santri 4 beli lihat aja dahulu. Kayaknya seminggu sudah aja Sidin, kayak Pak
manukah masuk ka kada kah mun kada mun masuk daftar mun kada jadi bulik sih deh ayo kada usah mun pindah kada rasok kada usah nah itu nah supaya apa ya karena kita kada boleh lagi sudah kalau kita sudah anggap sidin tu guru kita kalau kita nih menganggap tu sidin tu guruku tu kada boleh lagi kita macam-macam sidin menghina sidin kada boleh menyembeti sidin kada boleh lagi perguruan sudah harus tunduk tuh melawan sidin sudah. Nah makanya kita bila mana tuh lihati dulu sesuai kan lawan kita. Kalau kita sudah belajar lalu di tengah jalan kita nih lah menyembati sidin itu ketulahan gini jurang tuh. Ketulahan itu artinya apa ya bisa sampai ke anak kita gini. Alahan pada orang kada beilmu kita nang ngajin pengajian nih kenapa pila nang jadi bus karaoke sidin jar padahal sidin tuh pengajian guru si anu jar ya itu ketulahan karena on peguruan kada sesuai. Kita rajin pengajian soalnya bini kita Masya Allah kaning dilarapnya ya nah, rambut menang kayak bulu ayam bila berjalan sih dia nang tapih di bahu aja nukar iwak ka untung manggis itu tapih di bahu bahkan dari antara rabang-rabang orang padahal aja nang laki aja pengajian bandara sidin tuh jar nah itu bisa ketulahan kayak itu ngarannya tuh kada sesuai ilmu lawan gawian. Nah jadi makanya bila kita anak-anak berguru tadi itu mesti harus hati dulu siapa mun pina kita asa kada rasuk ya kan asa kada siap jangan belajar nang kayak itu jangan itu orang nang dahulu tuh mengaturakan kenapa ya karena kalau kita sudah mengiktirat menyangkal on paguruan bahaya itu coba nih janganlah ia jahat sangka akan gurunya jahat sangka tuh ya nang menyangkal tadi menyala apa pada segala perbuatan yang zahir gawian nang kelihatan menyalahi etikatnya menyalahi keyakinannya misalnya biarlah bilang mon peguruan orang sembayangan sudah sanyi mau pani ayam sidin di masjid subhanallah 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 hanya sidin duduk mempunyai ayam ayo pian datang nih wadah peguruan peguruan kita nih astagfirullah nah di hati kita tuh kadang-kadang tuh lah ada sembahyang berjamaah sidinnya itu kada boleh sudah kita sidin kada sembahyang berjamaah sekalinya maka jisin semalam berjamaah pahalanya ini mbak melihat sidin mau pani hayam merahat orang bawirid nah itu kada boleh menyangkal tuh menyalahkan sidin tuh kada boleh kita husnuzan aja mungkin sidin wan bini sidin mungkin sidin orang subhanallah ini bulik bedahulu kah kaganang hayam sidin misalnya napa kah kada boleh kita untuk menyangkal tuh kada boleh kalau sudah jadi guru kita kayak itu nah ya jadi husnuzan aja mungkin sin datang musafir kah kayak apa kah cari hati ini supaya jangan menyangkal atau bersalahan perbuatan gurunya dengan pengetahuannya rasa kada sesuai nah kayak apa aja nah makanya ada doa itulah Allahumma sur uyubana wa uyuba muallimina anna Allahumma sur ya Allah tutupi aib kami dan aib guru kami ulama-ulama dahulu sebelum belajar lah sebelum tolak pengajian itu bersedekah dahulu lawan fakir miskin kah lawan meminta-minta kah niatnya ya Allah ulun hak belajar lawan guru si anu nih berkat bersedekah nih tutupi aib sidin jadi kita kada melihat aib peguruan jadi aib guru ini kada kelihatan ya Allah jadi bersedekah minta tutupakan lawan Allah supaya kita kada melihat aib sidin nah karena kita nih kadang-kadang bila melihat aib ini lalu itu nah iya aja kayak penurut situ aja guru kita tadi aja nah dua di pantai bawa bini sidin nggak kolam renang sekalinya sidin bersimpak sidin misalnya nih lawan bini sidin kedua-duanya pan aja seorang kada kau mikirakan aku aja napa maka kolam renang sau namanya 4 jua malah hati peguruan udah jangan ke situ pokoknya cari solusi jangan sampai kita melihat aib peguruan kita karena kita ini bila melihat aib lalu atau kada tenang hati yang Allah kada lagi aku sudah aja sama kita tuh juga rajin ziarah nih
kita ziarah wali ya Allah, Kalampayan, Gusu Kumpul. Kita harus yakin nang kita ziarah ini orang saleh. Nang kita ziarah ini wali. Apabila kita ragu-ragu, walaupun bahadam 1000 tahun dalam kitab manakib telah tak ada dapat apa-apa kita. Ziarah kita Kalampayan. Kalampayan, jaman dihija. Kita ini kemana aja? Namanya diziarahi? Tuh, ke kubur kita ziarah Kalampayan. Lalu keyakinan kita di hati kita nang ini kada sampai pahalanya nang kita baca nih. Nang kita baca ini kada sampai. Bik paraya turun di motor kita. Dosa umpat membaca sampai aja kali aja si dini hidup nolongi aja kali aja kita baca nang kabul aja kali aja. Itu kita jangan yakin aja sudah si dini wali. Makanya kadang-kadang tuh kalau kita sebelum ziarah tuh kita kisahkan dulu di mobil. Nah kita ziarah ini adalah Syekh si Anu bin si Anu, beliau ini termasuk orang yang bahari ini dan beliau ini karamatnya ini. Jadi yakin kita. Lalu yakin kita bacaan lagi berdoa ya Allah dengan berkat ulun dihigapian wahai walina ulun mudah-mudahan hajat ulun kabul ya Allah minta akan ulun nih ya Allah mudah-mudahan ulun ini nasi mendengar ya Allah kita yakin nih wali ini bermanfaat haja hidup dan matinya. Ben Nabi wali-wali itu pian kayak kita ini kan mati ya sudah. Kita ini setempat haja manfaatnya kelihatan sampai menyaratus saja. Mas sudah sampai menyaratus hilang sudah kesannya dah. Anmun wali-wali itunya sampai wayah ini kau mengumpulkan orang hidup lagi. Itu nanti Sokumpul tuh ya Allah berapa puluh tahun dah Sokumpul meninggal. Rame aja orang situ tanah larang-larang. Siapa yang mau beli rumahnya dekat kompleks Sokumpul Martapura aja. Sekalinya di pincak ujung sana jauh benar. Harga larang tuh. Karena di belakang Sokumpul aja. Nah, saling dikontrol. 3 pal kasih tuh jalan ada sampai sap kan kada sampai itu cuma harga larang tuh kan jadi juga itu wali nang mati itu kau mau ngkusi orang hidup masih rame lagi kota Martapura rame negara APBN menaik kenapa ya ada ziarah religi di situ ada tampil buan Wali Songo tuh itu berapa tuh buan Paujikan buan Kuda buan Delman buan ini. Nah itu nang jelas nang kesan orang nang mati nih lah orang hidup nih nang kau menolongi jalan tuh Nabi Musa tuh ya Nabi Musa tuh kan meninggal ketika di dalam Isra Mi'raj ujian Nabi Musa ya Muhammad napa nang diberi Tuhan sembahyang 50 rakaat ada 50 kali wah jadi Musa banyaknya kurangi mintalah Tuhan kurangi tetamu Nabi Musa berapa 45 kurangi lagi berapa siapa kita tinggal 5 itu siapa nama usul tuh ya usulan orang mati diterima oleh Allah Ta'ala nang ma'amalakan kita nah hidup nih alhamdulillah 5 aja jakanya Nabi Musa nih kada menagur lawan Nabi Muhammad ada 50 kita sembahyang jangankan 50 nang sembahyang maghrib nih kan seminggu sekali sembahyang nang Jumat sambil turun lambat ya Allah. Nah itu siapa tuh berkat siapa ya berkat orang mati tapi orang mati ini disayangi Tuhan nengarannya Musa ya Nabi Musa itu nyata itu tuh ujar ulama jelas sudah orang nang parak lawan Tuhan tuh kada sia-sia walaupun matinya permintaannya. Nah jadi apa ngarannya makanya tadi guru-guru kita ya kah orang nang parak lawan Tuhan ya Allah itu jangan tapi diiktirat wali-wali atau bersalahan perbuatan gurunya dengan pengetahuannya atau dengan adatnya kada biasa kayak itu gurunya apa maka itu aja boleh kita karena gurunya itu lebih tahu dengan hukum syar'i karena kita yakin saya yakinnya guru kita alim pada kita kayak itu aja sudah bila kita telah melihat melihat perguruannya asapina lain apakah sidin bayang maghrib sakanya sini pasar tungging sini tukar nukar iwak karing nukar sayur nukar ini tetamu kita guru aja iya ada guru aja maghrib pada sembahyang juga sidin sekalinya aja jangan langsung kayak itu sidin sekali-kali aja seorang tiap malam pada sembahyang. Nah kita yakini aja sidin lebih alim selamat kita lebih alim pada aku pada kita supaya jangan main tirat. Jadi
sidin lebih tahu dengan segala hukum syar'i dan rahasia syariat. Jadi karena kita berguru jalan, kita jalan sidin berguru. Sakanya pas melihat sidin pinata lain pada pelajaran misalnya, nah, langsung aja lagi, bah iya sama juga sakanya sidin. Jangan kayak itu langsung. Yakini aja insyaallah sidin alim pada aku, sidin tahu wae sidin. Amun seandainya salah juga tuh, kita kan ada bapak, sidin juga nang salah. Misalnya guru tuh lah tak salah nih, ya lah, kayak kita murid berdosa lah, ada. Ya lah, lalu kita menagur sidin, menagur menyalahin nih, lawan hati dengan kebencian misalnya macam-macam, kita nang salah itu. Mun berdosa aja sidin juga ya berdosa. Nah, jadi mun apa ngarannya pokoknya kita murid yang ini baik ingat gitu, jangan sampai menyangkal, jangan sampai nih merasa kita lebih daripada guru kita. Seperti kisah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nah, ini kan ada dalam surah Kahf itu. Bahwasanya perbuatan Nabiullah Khidir yang melubangi perahu yang mereka tumpangi, satu, dan membunuh ya akan anak-anak yang masih kecil yang belum balik yang tiada berdosa. Maka zahir perbuatan Nabi Khidir itu menyalahi syariat. Ya tentang Nabi Khidir ini kan, Nabi Musa ini kan kisahnya Allah. Ya Allah, adakah yang lebih alim daripada aku nih di muka bumi nih? Gitu kan ada lagi. Siapa? Nabi Khidir petangi kam dianu nah, betamuan Nabi Khidir ini ngalih ditamui. Jadi Nabi Khidir nabi paling tua, cuma ada termasuk Nabi 25. Nabi ini Nabi Khidir masih ada jar. Orang dapat nang sudah nang amalannya kuat. Itu betamulan Nabi Khidir. Betamu Nabi Isa. Nah, Nabi Musa tahu ini orang alim. Jadi jen Nabi Musa ulun hendak belajar pian. Nah, jadi jen Nabi Khidir, ayuha belajar cuma aku minta syarat. Kamu jangan bertakun-takun lawan aku napa kan aku gawin apakah. Jangan bertakun. Bila ikam kawa sabar kada menakuni gawianku, kula jari ilmunya, kula jari ikam ilmu. Nah, ayo kita tulakan. Bakapal ya Allah menyubarang, ada anak-anak tolak berjauhan. Bah manu ada kapal orang bawa ya. Sampai ke tabing, ambil Nabi Khidir, nah pangannya pisau, tok terus dia. Tinggal dalam kapal. Jadi Nabi Musa. Apa diluangi nih? Ini ampun orang ini. Kita anu aja menyiwah aja tadi sebelah sana kayak apa orangnya? Diamnya sih dia. Yang betakon. Kita tulisannya yang betakon. Lah apa jangan betakon lah ada surah Kahf itu bacaannya. Jangan betakon sih dia. Gini guru, minta maaf ulun guru aja. Ya, jalan. Sekalinya tetamu kanakan nih. Si Ikungan berdua kalau mendingan gitu lah. Nah, bermain harus kayak ini nah. Sidin. Cocok sidin. Mati kanakan deh. Mbak nih kanak-kanak nang belum balik mati. Mbak dicok ditusuk sidin. Astagfirullah, Nabi Musa membunuh anakan pulang. Bunuh anakan pulang apa nih mau dibunuhnya kada berdosa lagi. Jangan betakonnya sidin. Dua sudah. Nabi Khidir nang ini kan orang alim tadi. Orang nang lebih alim daripada Nabi Musa, di situ nyata dulu kealimannya kalah ilmunya Nabi Musa nih, kada tahu. Nang ketiga, tatamu lawan rumah nih harat rumah orang. Ambil sidin anu kapak ngapangan ini cang anu nih, udam enggak. Hancur, rubuh rumah orang. Berak rubuh. Astagfirullah, baiknya rumah orang dirubuh pulang. Ya Nabi Musa nih. Nah, jadi Nabi Khidir. Apa nih anak belajar kada? Takon tarus ini. Nah, 3 kali nang ganjal nih kan. Pertama menghancur kapal orang, tinggalam kapal orang. Nang kedua bunuh orang, nang ketiga nih menghancur rumah orang. Jadi Nabi Khidir pisah kita sudah. Bawa 3 kali deh ikam dah. Nang keempat nah bagisnya punya 3 kali sudah ikam sudah. Kada jadi belajar ikam jadi. Ini gen ilmumu cukup aja sudah. Napa? Nah sebelum berpisah, wah bari jadi. Tuh, nang kapal, nang perahu nang kita tumpangi tadi itu, tahulah jadi ku hancur lah. Ini amunnya bandak di sini, ini kan bahari kisah perampok, buhan nang begal banyak.
Amun ku andak di sini berdiam, buhan begani dia tangan ke situ, nyubarang ke situ, di situ pulang karampukan, buhan subarang sana pulang, situ aman daripada kita sudah. Amun ada malaikat kalau tok benar bahan tangan sini bawanya, ini pahadangan kita tulak ke sana bawanya nang ini, adalah manfaatnya nang ini nih. Makinnya merusak orang sana, kamalingan ini. Kenapa? Gara-gara membawa kalutok Nabi Khidir tadi itu. Jadi Nabi Khidir supaya selamat di situ, udah hancurkan aja, tinggal makan aja. Kayaknya kita bulitnya mana aja, nyalami biasa. Nyalami biasa kena tambali sedikit kawai. Oh, ya Musa ilih ya. Kan? Satu sudah. Nang kedua, ujar Nabi Khidir. Nih, kada sampai Nabi Musa nih. Napa ya? Ini amunnya ganal kekanakan itu mamanya tuh Islam kuat, sudah abahnya penyembahyang, mamanya penyembahyang. Ini punya ganal kina maulah mamanya ampih ba Islam. Ini mengapirakan umanya, mengapirakan abahnya kina. Jadi daripada abah mamanya sudah bagus ba Islam ya Allah, gara-gara anak nih udah bunuh aja sudah. Nah ini kita kan kawan manu ini kenapa ya? Karena ini rahasia ilmunya nih hanya orang-orangnya aja yang tahu. Ini anakku ini pinanakal nih, supaya Nabi Khidir nih jar. Langsung digantung abahnya. Belum tentu, jangan dulu. Bah, ya dah, nyata sudah. Maunya ambil lading mana nih? Brrr, sembali lagi sudah. Nah, Pak Jurama membunuh anak. Nih, mau pacangan mah hancur lagi halus saja nakal sudah aja. Belum tentu, ya Allah. Ini bisa aja nakal pemulaan, bah sudah gana kena nang pinanang wae ini nah pinanang penyembahyang nakal lah bahari lah. Nakal aja kalau berataan juga bisa ada mengambil nang asam urang kada padah macam-macam nah gitu wah ini alhamdulillah ampih ya ini ilmunya kita itu pang sudah. Nah nang rumah nang tadi itu pang apa aja Nabi Khidir itu rumah orang nih banyak hartanya anaknya nih nah kada taharagu yatim inya berdua nih padahal arwah abahnya nih itu banyak bertinggalan nah makan seadanya sekalinya di bawah imbah dihancur rumah tadi itulah dibuka sekalinya napa harta karun di perumahannya ada nih di bawahnya nih ada jangannya kada ku hancur aja Nabi Khidir kasihan bana bayi nih si anak berdua nih sakit tarusinya nah itu ilmunya kada sampai kita ya lah. Jadi artinya apa ya lawan perguruan kita nih pokoknya bila kita sudah belajar lawan perguruan kita tuh ya kayak itu pang sudah insyaallah si bujur sidin daripada aku mungkin kita sakada yakin jangan tanya melihat jangan tanya ilangi sidin. Kadang-kadang kita melangi perguruan, ada bebaju sih, kayaknya main PS sih dan ya jadul kibirnya pulang bini main PS juga. Ya Allah, assalamualaikum guru ya, astagfirullah aja guru harap pada aku aja. Kalah murid mana namanya. Nah itu kita jangan tapi namun kita kada siap melihat perguruan kita jangan ya, makanya kadang-kadang guru jangan rumah bilang jam ini jangan jam ini jangan ada sih hal-hal nang gawian nang kalau murid mah itirat kena gawian. Jangan masuk di sini di luar aja berdiam ya. Nah berarti sini kau menjagakan hati si murid supaya jangan maitirat perguruan tadi itu. Nah kemudian maka zahir perbuatan Nabi Khidir itu menyalahi syariat, bujur bunuh orang ya kah, menghancur orang segalanya. Dan sebab itulah Nabiullah Musa munkir kita ingkar kepada perbuatan Nabi Khidir pada permulaannya, tetapi pada hakikatnya tiada menyalahi akan syariat, imbah dijelaskan kada salah sekalinya. Oleh sebab itulah Nabi Musa pada akhir perbuatannya membenarkan akan Nabiullah Khidir serta taslim pasrah lawan Nabiullah Khidir alaihissalatu wassalam. Nah imbah sudah dijelaskan kayak itu. Cuma bagi kita ya tadi kada tahu ilmunya tadi itu kita berdiam aja sudah. Sidin lebih tahu pada aku gitu aja. Kemudian kayaknya insyaallah pulang adab nang ke-11 insyaallah kayaknya insyaallah di minggu akan datang insyaallah cukup dulu ya Allah. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ada manfaat dan mudah-mudahan anak-anak kita yang soleh-soleha dan mudah-mudahan umur kita panjang, sehat walafiat dan mudah-mudahan kalau seandainya habis umur juga husnul khatimah mati beriman masuk surga bighairi hisab amin ya rabbal alamin. Kemudian hari ini malam ini Habib Muhammad Alihi itu bukan pembukaan peresmian majelis sidin di para kumpul kolon situ juga cuma sedikit bermaju. Jadi sidin habari di mana pengajian undang malam ini barataan haula sesaman salajur peresmian majelis ngarannya Majelis At-Tanwir lil Ummah. Nah, pimpinannya Habib Muhammad Alihi nyala. Nah, itu jadi malam ini pembukaan. Jadi pengajiannya setiap malam Sabtu habis Isya.
Dulu kan di panti asuhan, kalau sidin di panti asuhan tuh di belakang ini ya pindah udah kami tuh parak sedikit, diundang aja barataan sidin. Mudah-mudahan sekali lagi panjang umur, sehat walafiat, rezeki dimurah Allah Ta'ala, husnul khatimah barataan, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.